Yes, lots of presents and so much delicious food. Addurniadau Nadolig a choeden hefyd. Christmas decorations and Christmas trees too. Ond dyw pawb mor ffodus adeg y Nadolig. Yes, you are right, Kobe. Not everyone is fortunate at Christmas. Mae rai heb fwyd a does dim anrhegion i bawb. Y broblem yw mae gwir ystyr y Nadolig wedi diflannu yng nghanol yr holl gynnwrf. The problem is that the true meaning of Christmas has been forgotten by everyone. What do you mean, the true meaning of Christmas? Gadewch i ni esbonio. Let us explain. Draw hyll yn y preseb, i'r gwely bach clyd, gorweddai y baban, gwaredwr y byd. Y sêr yn y nefoedd, a wenai ar Mair, a'r Iesu bach annwyl yn cysgu mewn gwair. Roedd Mair yn disgwyl babi Iesu Grist, mab Duw. Teithiodd Mair a Joseph i Bethlehem, Jwdea. O, Joseph, rydw i wedi blino'n lân. Paid â phoeni, Mair, na chwilio am rywle i orffwys. Oes lle yn y llety? Nac oes rwy'n flin, mae llety yn llawn. Oes lle yn y llety? Nac oes rwy'n flin, mae'r llety'n llawn. Wel, druan â nhw. Yes, it was awful. No place to stay and a new king was going to be born. Not only that, but at the same time the angel Gabriel was visiting some shepherds. Anghofiais i am y bugeiliaid. Well i ni casglu defaid ynghyd, mae'n mynd i fod yn noson oer. Syniad da. Waw, beth ydy'r golau yna? Wn i ddim, ond mae'n edrych yn rhyfedd i mi. Peidiwch â phoeni, mae gennyf newyddion da o lawenydd mawr i chi. Ganed babi newydd ym Methlehem, brenin y byd. Ac wedyn wrth gwrs daeth y seren at y doethion. Seren ddisglair i arwain y ffordd i Bethlehem ac at y brenin newydd. Yes, you are right. We mustn't forget about the star that led the three wise men to the newborn king. The brightest star that anyone had ever seen, and the three wise men followed it closely until they came to the stable. Draw wlad Jwdea mae hi'n noson oer, pawb yn cysgu'n dawel yn y tŷ. Ond yn cadw cwmni yn y nef i'r llwyr, y mae seren yn disgleirio fri. Seren, seren, seren yn disgleirio yn y nef uwchben. Seren, seren, seren yn disgleirio, seren yn disgleirio, seren yn disgleirio yn y nef. Dyma Aur, baban Iesu. Dyma Thys. Dyma Mary, baban Iesu. Ond doedd Herod ddim yn hapus pan glywodd er y newyddion am y brenin newydd. Aeth yn wallgo.